ишәыҳәоит, ишәмырӡын сыԥсҭазаара зқәысҵаз, сгәыӷрақәа ҭамхеит, иахьыҟоу шәа шәҿоуп, сшәыҳәоит, акымзарак шәмырӡын ишәысҭаз, убри сара сзыҳәан иреиӷьу баҟоуп. Аибашьҩы иуаз. Таиф Аџьба иажәеинраала «Ихнымҳәыз аибашьҩы ибжьы» ԥҵоуп иаҳхысыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа раан. Абаҩхатәра ду иахылҵыз аҩымҭа есаамҭазаалакгьы ахәы арӡӡом, аҿахәы аҳәо иҟоуп. Таиф Аџьба иажәеинраалагьы усоуп. Уажә иахьа ҳара нас ҳанрыԥхьо, мамзаргьы асценаҟынтәи ҳанрызыӡырҩуа, уажәы Еврипид, мамзаргьы Софокл рҩымҭақәа ҳдыруа рылашоит, ҳалаӷырӡ дырааигоит, ҳаҩныҵҟа зегь ҭрыцқьааны иҟарҵоит, избанзар, ицәырырго, иқәдыргыло апроблемақәа ҳара иаҳзааигәоуп, ҳара иаҳтәышьҭроуп. Усоуп, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ҟазара ду иахылҵыз ажәеинраала Таиф Аџьба иҩымҭа, хымԥада, ҟазара дула иаԥҵоу ҩымҭоуп, убри аҟнытә иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы ари аҩымҭа ԥсра-ӡра ақәымкәа иаанхоит. Уимоу, даҽа милаҭк еиҭаган дарԥхьазар, иара итәушәа, ихатәушәа убыс идикылоит. Ари абаҩхатәра лаша иахылҵыз аҩымҭа аҟазшьа хәыра хазынахәқәа роуп иаҳәо. Убри атәоуп иаҳәо. Адунеи зырхыџхыџыз аибашьра дуӡӡа иазкны иаԥҵан ажәеинраалақәа, иҩын ароманқәа, иҭыхын акинофильмқәа. Урҭ зегьы хҭыск-хҭыск еиҭарҳәоит. Урҭ зегьы еидыркылоит ахьаа, агәаҟра, агәымшәара, афырхацәа рыԥсадгьыл ахь ирымаз абзиабара. Иара ихаҭа далымԥшызаргьы, имбазаргьы, иара илшоит убра дыҟаны, иара ихигазшәа, избанзар, иара доуҳала илшоит абри иара илирикатә фырхаҵа ихҭысуа зегьы-зегьы, иара ихҭымсыр изыҩӡомызт уи ажәеинраала. Хьӡи-ԥшеик сҭахымызт изгарц еибашьрала, аибашьра анибахра иалоузеи хьӡыс? Ахьӡ-аԥша соур сҭахын даҽакала, аха снамгылар ҟамлеит еибашьҩыс. Иазгәышьуан афырхацәа аҭынч нхара, аха ианаҭаххозгьы хьаҵрада рыԥсадгьыл ԥсаҭатәыс рхы арҭон. Ауаҩы дзықәлоу аԥсадгьыл аихаҳара, аиҵаҳара ауп, аматериалтә культура, адоуҳатә культура аизырҳароуп. Аха нас аамҭа хьанҭақәагь ҟалагәышьоит. Убасҟан афырхаҵара анаарԥштәхо, зегьы иаҳзаамырԥшуа афырхаҵара аарԥшраҿы убри иаазырԥшыз иоуп аԥсадгьыл аԥа иашаҵәҟьа. Ашықәсқәа зегьы ргәылсны иааҩуа аибашьҩы ибжьы, уи иҿахәы зҳәо акы акәны иҟалеит ари ажәеинраалаҿы. Иҟалап, убысҟан абри «Ихнымҳәыз аибашьҩы» аниҩуаз Таиф Аџьба, абри ихнымҳәыз аибашьцәа дрыцны, дрыцыԥсны, убырҭ ирҳәараны иҟаз, ирҭахыз, изызхьымӡаз рыгәҭыхажәа, руаз, абри зегьы-зегьы иара ажәеинраала анаҩсан, ацәаҳәақәа рнаҩсан еиҳангьы иҵәахит ҳәа сгәы иаанагоит. Аамҭа хьанҭақәа раан ииуеит зыжәлар рҿахәы зҳәо афырхацәа. Избанзар, уи заҳауа даҽа дунеик, даҽа ԥсабарак, даҽа гәныхәҵысҭак змоу ауаҩы иоуп. Шәыԥсҭазаарак нҵны, аха ҳа иҳацынхо, аха ҳара иаҳзымдыруа, уи иԥсы иҟаларын урҭ аибашьрақәа иакымкәан, иҩбамкәан ирылҵхьазар, мамзар изыҩӡомызт. Аԥсы агәалашәара амоуп рҳәоит. Убыс сара саԥхьацыԥхьаӡа, убриаҟара уԥсы иҭаланы, ухәыжьы ргыло, уԥсы ҿнакаауа иззаҟалаз уи иоуп, избанзар, иара убраҵәҟьа дицыԥсит. Убра ииҳәарц ииҭахыз иаҳаны иаҳзеиҭеигеит. Апоет деиҭагаҩуп. Избанзар, иара иҟам, иаҳмаҳац, адунеи аҿы иаҳамбо збо, еиҭазҳәо иоуп апоет. Ааи, уи иҟалап абри анцәа ииҭаху зегьы еиҭаганы иҳаиҳәозар. Таиф абни ихнымҳәыз аибашьҩы ибжьы аибашьрақәа зегьы-зегьы, аибашьцәа зегьы ирыбжьны иҟаиҵеит. Ари даара иҵаулоу жәеинраалоуп. Иара адунеитә шедеврқәа, аԥсуа литератураҿ мацара акәымкәа, иреиуоу ажәеинраалақәа шедеврқәа, адунеитә шедеврқәа, абри, иаҳҳәап, «Жди меня, и я вернусь» ҳәа. Убыс имарианы иҩушәа убоит, аха ари аибашьцәа зегьы ихнымҳәыз, ихырынҳәраны иҟоу, мамзаргьы иԥшу зегьы-зегьы ирызкуп абри ажәеинраала. Убыс иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит Таиф Аџьба иажәеинраала «Ихнымҳәыз аибашьҩы ибжьы». Даара исҭахын убри ажәеинраала еиуеиԥшым абызшәақәа рыла еиҭагазар. Избанзар, ҳара ҳаԥсуа литература иамоуп адунеи аҿы ицәыраҳгаша ахьҟәыршәақәа, ахьырҵәаҵәақәа. Ҳара ҳаԥсуа бызшәа, иара амча доуҳа иахылҵны, иара баҩхатәра дуӡӡа змоу апоетцәа ргәы-рыԥсы иалшәаз абри ахьрыц, абри адунеиаҿ зегьы ирдыруазар сҭахуп, иара егьырҭ атәым бызшәақәа рыла ирцәажәазар абри ажәеинраала, ҟалап абри аԥсуа акырӡа ҳӡырнагар. Ишәыҳәоит, ишәмырӡын сыԥсҭазаара зқәысҵаз, сгәыӷрақәа ҭамхеит, иахьыҟоу шәа шәҿоуп. Сшәыҳәоит, акымзарак шәмырӡын ишәысҭаз. Уи сара сзыҳәан иреиҳау баҟоуп. Ну, абас еиԥш ала ихиркәшоит иажәеинраала, ҳәарас иаҭахузеи, абри еснагь дарбанызаалакгьы игәалашәозароуп. Иара абри ихнымҳәыз изку гимнны абас еиԥш исыԥхьаӡоит, абри зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхаҵа изы игимнны. Аибашьра нҵәоит, аха уи аныҩбжь нҵәара зқәым акы акәны иаанхоит. Хьӡи-ԥшеик сҭахымызт изгарц еибашьрала, аибашьра анибахра иалоузеи хьӡыс? Ахьӡ-аԥша соур сҭахын даҽакала, аха снымгылар ҟамлеит еибашьҩыс. Аԥсадгьыл ансыԥхьа, лак-ҩакрак ҟамҵакәа, сашәақәлацәа инеиуаз снарыцлеит убра. Бзиала, ԥшӡала, харак имгаӡакәа, схынҳәыхоит аҩныҟа, шәеибгазааит шәара. Сыуаажәлар, сқыҭа, шәынсыжьуеит аамҭала, иаасыдгылт сызхымԥо, сызҵымԥо зынӡа. Дыҷкәыноуп ҳәа шәсыхәаԥшуан, схаҵахт мышкала, абџьар аанкыла, снагылт сыӷәӷәаӡа. Исылшеит иҳажәлаз аӷа цәгьа инкылара, саҵамхт исуалыз ахаҵа иуахҭа. Дыԥхасҵеит уи уаҳа игәахымлартә ақәылара, аҵыхәтәан сызгашазгьы сықәшәеит схаҭа. Сыԥсадгьыл, зда сымам сыԥсаҵоуп наӡаӡа, шәарҭ зегь шәыԥсҭазаара иаҵоуп сыԥсы. Иаҳхалашо амра лашара сыԥсаҵоуп, сызхьымӡаз зегьы-зегьы нсыжьт шәара шәзы. Сшәыҳәоит, ишәмырӡын сыԥсҭазаара зқәысҵаз, сгәыӷрақәа ҭамхеит, иахьыҟоу шәа шәҿоуп. Сшәыҳәоит, акымзарак шәмырӡын ишәысҭаз, убри сара сзыҳәан иреиӷьу баҟоуп. Хьӡи-ԥшеик сҭахымызт изгарц еибашьрала, аибашьра анибахра иалоузеи хьӡыс? Иалшон ҽакала сынхар хьыӡла-ԥшала, аха шәара шәҭынчраз сынхоит еибашьҩыс.